Aijja 8 tarík, 7 mac, 2024 ot añára Busidongor manúic, Mog bagi añárar beca beci zulum gore, gór bari fura di félaiye, añár fua uggwá nizaiyóre zogora di félaiye, gori sol kaida nigiyói. Te inor zolani añára sói no fari, mura goli goi, ei hotá gin añára fura duniyattú bisar saidde. Añára Busidongor manúic. Añára háile no fariyóre, Mog bagi añáráre zoladde, iye zoladde. Añára beçabá dóri loi giyé goi, beçabár hóbor nai. Te guri gari fuain hídille duk fair, háile no farir. Te don doulotti naicíle, ze jinis naicíle, jinis beggún fura hal tará dóri loi giyé goi, loi giyé goi. Te añára háile no fare, tuáñra fura duniyare kabiri bisar dibolla saite, said di diya. Añáráre fura gara fuain hídille duk fair hoiyóre mura goillé. Mog bagi aiyé, añár beçabá dóri loi giyé. Te añára háile no fari, añárattú ezen óiye ki ene. Te añára eçé mura goillé goi. Te said diya. Añáre Mog bagi aiyé dóri loi giyé. Tairamor modde, tairamottú añí sur gorí neli giyé, eçe aró beci beci maiyafuain ókkol asé. Sur gorí ore añí mura dóri giyé, fura duniyattú, fura duniyattú bisar saidde añí.